E siman ku a pasa nos a sigui konektá i tabata tin e plaser di bishitá e distrikto di San Nicolas. Un distrikto yen di historia i yen di kultura. E muchanan di San Nicolas a risibí nos ku un smile grandi i a alegrá nos kurason i ta e motor pa kiko transformá. Aruba, nos muchanan tin mester di nos. Abo i ami por determiná kiko nos yunan i nos nietonan lo heredá. Ban transformá! Partido Patriótiko di Aruba. Televidente un felis anochi, bon bini awe den un otro programa di Un Tiki Mas. Awe nos tin e placer un bia mas di por drenta den boso na hogar pa nos conversa cu un otro persona awe cu nos tin e placer di bay entrevista awe. El a bisa nos ku nos por hasiel e tur e preguntanan ku nos ta deseá pa asina abo tambe na kas por sera konosí un poko mas ku e persona aki. Awe nos ta kombersando ku Nathalie Germa. Nathalie tin un trayektoria hopi grandi den enseñansa. Resientemente por a skucha hopi di dje tambe den arena polítiko, mirando ku resientemente tambe el a lansa su mes komo un kandidato riba un lista polítiko. Awe nos tin e plaser pa bai un poko mas den su bida, Poko mas den su infansia i mesun momento haya sa kiko ta e motibonan kiko a inspir'é pa e por forma parti di un partido polítiko. Nathalie un kordial bonochi, bon bini den e programa, un grato plaser pa nos kombersá awe un rato den e programa. Bonochi Lionel, danki, danki pa meti mi na bo programa awe. Y sí, laga nos combersa. Interesante. Sigur sigur Nathalie, ora cu m'a pasa un poco ariba bo biografia, prome cu pa yega aki banda, ma e hopi interesante, bo ta directora na e momentonan aki di un Avon Mavo y asina trahando constantemente. Corecto, sí. M'a cuminsa e trayecto, ya, eigenlijk m'a cuminsa na Hulanda ta traha na un vmbo. Cual cu tabata basta uitdagend, pasobra na Hulanda un vmbo bo ta haya bo cu hopi cosnan, problemanan cu e muchanan tin, etcetera den klas, cu ta un challenge laga mi ta asina. Y na Aruba mi a traha hopi aña na Colegio Urbano, na no havo vwo, tambe duna no avond havo, mi a duna un temporada tambe na schakelles, tambe na nos a duna gemengde groepen, bo tin mavo, havo y vwo den un klas. Ke men loke ta e voortgezet onderwijs, in ieder geval mi a pasa tur area, anto en berdad e ultimo añanan e ora ei mi ta bisa no, mi ta op to un otro challenge, anto asina ei mi a end up como directora na Avond Mavo. Prome prome ku nos bai sigui kombersá un poko ariba e trayektoria ei, Nathalie, mi ta kere lo ta interesante pa awe ami i esnan ku ta mirando sera konosí Un un poko mas di bo den den profundidat. Kontami un poko di bo mes, di bo infansia, e bario ku pa nase. Kontami un poko di e parti ei. Sí, mi a nase na Aruba. En prinsipio, ya, gewoon nase kinan. Despues di un aña mi mama a bai ku mi Hulanda, i ora mi tata tambe a sigui el'e. E pa bai Hulanda baby? Mi a bai Hulanda baby, sí, sí. Nan a lanta na un gran parti di mi bida na Gouda. Tabata bai skol e nana, basisschool, i despues ora ku mi tabata tin manda diesdos aña ei nos a bin bek nos a bin bek Aruba. E ora tabata basta challenging no pasobra na na nan a bisa nos na na kas nan a bisa mi mama no papia papiamentu ku nos. Ke men mi tabata komprondé si pasobra bo ta kapta algun palabra ku bo mayornan ta bisa pero papia si no. Dus ora ku a yega e ora mester a siña papiamentu, mester a siña spañó tambe, pasobra esei tabata mas challenging ainda. Ke mi a tabata un kambio basta grandi ora ku a yega bèk. Pero mi sa bera mi ta hopi kontentu ku e añanan manera ku di bo formashon ku ta bo hubentut, e añanan mas kritiko ma mi a lanta na Aruba. Esei eigenlik a forma mi. Ya. I i pa bin bèk Aruba, lagando atras un pais asina grandi manera Hulanda, Aruba chikito, e tabata fásil pa adaptá na e kambio ei? No, e prome aña ta ta hopi dificil. Bo ta yong, pero ya, bo no tin mucho choice pasobra bo mayornan ta bini, ora bo tin cu bin mee eigenlijk. Y ya, bo no sa e idioma tampoco, ke men poco poco bo ta siñando kesenan, pero bo ta yong, bo ta siña lihe, dus esey esey ta bay. A nace den un cas, den un famia grandi di varios ruman? Sí. No, mi tin tre, dos ruman, anto un un halfzusje tambe, pero tambe ta mi ruman e ora ei. Ke men pero den kas eigenlijk nos lanta dus mi ruman hòmber, ami ta e mayó, mi ruman hòmber i mi ruman muhé mas chikito, anto despues a bin e otro ruman muhé mas chikito ainda ke men en bèrdat mi tin tres ruman. Ya, e relashon ku mama ku papa hendenan hopi streng, kontami un poko di esei. Sí, sí. Mi mayornan streng den cierto cosnan. Nan a tabata hendenan toch hopi open, no. Sa hoki poco dia ey mi ta bisa mi homber mes ta birando tiener, mi sa ta yega edad cu nan tambe ta cuminsa haya mucho muher leuk, tur e cosnan ey nan, tur e cosnan ey ta come bay kijk, ey ta laga bo pensa hopi bek mane con bo mayornan a handle e parti ey. Anto mi por bisa di berdad semper nan ta hende cu a papia open cu nos, bo sa haci joke, tenta nos por a papia, ke men den sentido ey Nan tabata hendenan hopi relax si. Si, ku reglanan, ku balornan, sigur ku si, pero tòg hendenan hopi open ku nan yunan. Dus, si mi ta grateful p'esei. Ya. Ora ku a bin bèk Aruba, kua skol a sigui na Aruba? Ora ku mi a bin bèk Aruba, mi a bai Juliano School. Mi a kuminsá na Mavo, pero manera mi a bisa bo, ni papiamentu mi no por a papia, i i spañó tabata aina leu fe kas. E ora ei e no a yes, e no a bai bon, e ora mester a baha pa ETO. Anto e na eigenlijk e trayekto a switch tambe, pasobra mi bisa bo di bèrdat na Hulanda kaba na basisschool, Nan tabata bisa mi mama por ta nan no sa sigur si mi por keda riba un skol regular, por ta mi tin ku bai un skol speshal. I mi mayornan mester a bringa hopi pa a mantené mi na gewoon un reguliere skol. Biniendo bek here Aruba, mi a bai mavo, si no a bai bon, bai ETO. Pero something a switch einan. Bo sa, e manera bin ta pa mi mes un momentonan di mas stabilidat den mi bida. I i mi a gusta e manera di duna les na ETO. Nos ta traha ku proyekto, e tabata diferente. ETO ta manera un EPB awendia? Sí, pero e economische gedeelte. Ja, pasobra en bèrdat EPB a voeg bij LTS, tur kos ta bin huntu, sí, manera un mix, no? Ante tempu ei nan tabata ègt gescheiden. Sí, dus e tabata ègt algu ku tabata turístiko i, ja, economisch tambe gezien. Pero ja, manera e nivel ei. Anto e nana m'a siña manera traha ku proyektonan. E ta el a kuminsá bui mi. I mi bisa bo di bèrdat tabatin dosentenan tambe ku a yuda mi hopi. Sin nan mi no ta kere lo mi tabata awe unda mi ta. Ke men e e e balor ei tambe pa un dosente ku ta duna un tiki mas di su mes ku normal, mi sa di djele. Anto e nan e switch a bin, dus el bai hopi bon, m'a gradua ETO, mi puntonan tabata sufisientemente bon, m'a subi mavo. E nan a topa mi ruman hòmber den den klas, nos dos a a kai pareu den mesun leerjaar. Nos a gradua na mavo, ami ku ne, ta ta algu úniko, pasobra nan a kere nos ta morocho, nos ta parse otro, pero nos no ta, pasobra ami ta mas grandi. I nos tabata tin e mesun kantidat di punto i a sali bèst geslaagd, ta kual ku si, ta ta hopi apart. Normalmente bo ta wak algu asina ta ta sosodé rápido, wèrdad? I djanan e ora ya, bo ke sigui studia. Mi tabata tin diesshete aña kaba segun bayendo pa diesocho i mi no por a drenta kolegio den dia regular mas pa motibu di edat. Anke puntonan tabata bon, pero pa edat no por a drenta mas. Esei ta asina awendia ainda of antes e tabata asina? Bo sa, e ta un bon pregunta. Segun ami ku ainda tin regla na e edat gebonden na dje ki kuantu aña bo por drenta, si. E ora ei a bai avondhavo, anto ya, p'esei mi tambe tin apresio pa e avondschool, pasobra mi mes ta un leerling tambe di avondhavo. Anto ya, pasa mi añanan rustig, ma e eerste, tweede, derde of tres aña e ta, dje nan m'a gradua. In the meanwhile m'a konosé mi kasá tambe, dus nos ta tin tres aña huntu, nos a kasa. E kasa un tiki yòn relativamente, bo bisa, i ora nos a bai Hulanda huntu bai studia. Dus esei tabata e parti in ieder geval na Aruba. Ya. Ke men e tabata un trayecto toch basta interesante pasobra pa pasa den varios cos. Sí, no, ta bera, ta bera. Sí, bayendo dus di ETO pa Mavo, despues pa Havo. Anto ya, bo ta bai bo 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 biahe pa Hulanda como studiante, dus nos a bai casa. Mi ta bisa ta pa, sí, nos a bai casa, e tabata e tabata great, ama ama ervare great. Bo tabatin un support e momento, no? Sí, correcto. Bo tin biaha un, bo sa un ta cansa y otro ta ranca bo bien ariba, asina ey bo ta bo ta balance otro out. Ami no tabata mucho bon den wiskunde, e tabata hopi bon den wiskunde, ami tin e no tabata mucho bon den ingles, ami tabata mihor den ingles, ke mi asina nos tabata yuda otro. I asina e trayekto a bai. Mi a kuminsá einan eigenlijk mi a bai studia juffrouw di geschiedenis, pero despues di dos aña mi tabata bisa van no, e kos aki e no ta fit. Bo sa kada opleiding bo ta haña un tipo di hende, no? Dus si mi bisa bo por ehèmpel si bo bai un opleiding di arte bo ta haña un tipo di studiante. Anto tambe e tabata asina pa e opleiding geschiedenis bo ta haña un tipo. Enton esei no tabata no tabata ami, no tabata fit ami muchu bon. Anto despues di dos aña mi di no, mi no por a keda volg e opleiding aki. Ora mi a haña mi ta switch mi a bai pa ekonomie. I di bèrdat bèrdat esei a esei tabata bon, ma mi a fit bon den djele. Bo ta pèrdè aña, no? Dus mi ta wak mas studiante ta pasa dor di e proseso ei. Bo ta hasi un choice, despues bo ta bai kuminsá studia, despues bo ta ripará, no, esaki no ta pa bo, bo sa, bo ta pèrdè aña. Pero mi ta gradisí Dios tòg mi por a hal en un parti di loke mi a pèrdè. Dus e e tabata eigenlijk un opleiding di kuater aña, mi a logra hasié den tres aña. Dus ora mi a kaba mi bachelor di juffrouw di ekonomie. Djanan e ora mi a sigui, mi no mi no a keda pará, e ora nos e ora mi a bai hasi mi master, ku eigenlijk normalmente ta un opleiding di di tres aña, entonces mi a logra hasié den dos aña. Dus mi mi por bisa tòg mi tabata privilegiá di e dos añanan ku mi a pèrdè, mi a gana nan bèk, ku mi a end up ta end e mesun tempu ku eigenlijk lo mi mester a end up, si. Ya, anto ora ku a kaba kesei a bin bèk Aruba a traha un tempu na Hulanda? Mi a traha un tempu, tan tempu ku mi tabata studiando, mi tabata traha tambe tin bia pareu na e loke mi a bisa bo e VMBO. Despues di esei mi no a keda muchu largu si, pasobra nèt e ultimo aña tambe mi a sali na estado di mi yu hòmber, kual ku nos tabata hopi kontentu ku nele. Pero dus ya ku bariga grandi mi a firma mi diploma tambe i dus mi yu a nase lèterlik kisa dos siman despues ku mi a tuma mi diploma. E tempu ei meneer Colvin tabata bin Hulanda pa recruit hendenan, pa bisa ken ke bai bek bin traha. Anto asina el a bin, el a bin Arubahuis, nos a hasi un gesprek, mi a haña mi trabou i ku un baby chikito di kuater siman nos a bin, nos a bin Aruba. I asina mi a bin traha na Aruba bek. Ken praktikamente ful bo bida pa dediká den enseñansa despues esaki? Sí, eigenlijk nunka mi no a traha otro trabou, semper den enseñansa, sí, korekto. E tabata un pashon ku bo a sintié di mucha kaba, Nathalie? Sí, bo sa e ta un bon pregunta. Bo sa, Lionel, bo ta pensa ma na ki momento bo a pensa bo ta bai bira un jufrou di skol òf ki momento bo ta bai den enseñansa. Anto, pa mi, mi ta wak por ehèmpel, mi ta wak otro hóbennan ta lucha, mi mesun yu mi ta wak su proseso, manera e choicesnan pa hasi, pero. Si kamin mi mi ta purba di bai bek ma na ki momento m'a disidí mi ta bai bira un jufrouw. E tabata manera semper tabata manera esei te. Esei te, Aha, ya. esei te, manera no tin otro kos. Ya. I mi no a pensa riba otro kos tampoko. Ke men mi ta kere tòg un dosente ta algu ku mester ta den bo. E mester ta manera algu ku ta di bo di bo mes, bo sa? Den den bo infansia, den bo hubentut, Nathalie, tabatin algun hòbinan, deportenan ku bo tabata praktiká tambe? No direct manera ku bo ta ègt organisá. Mi ta ta mucha ku ta gusta rollerblade, nos ta. Ah, tempo e kaba ta di rollerblades Sí, sí, sí. Rollerblades i ya, bo na Hulanda nos a lanta hopi pafó, bo sa, dus nos tabata schaats den winter. Slee, bo sa hunga hopi pafó riba bais, ke eseinan. Dus eseinan ta ta kosnan ku mi ta ta hasi. I ya, ku pinta, esei ta ta bai lès di pinta, tipo di kosnan asina. Ya, hopi bon. Awor aki bo ta direktora di un avond havo, no? Avond havo, avond mavo, e Nathalie? Avond mavo. Avo, avond mavo. Mavo, korekto, si. Kon kon e ta ku ku e hóbennan? Pasobra nos a tende hopi bia, mi no sa, korigí mi si mi ta fout, ku Pa bai skol anochi ta hopi mas pisá, tin ta logra, hopi no ta logra. Kon bo meta mira esaki? Sí, e no ta fásil. E ta un e ta un challenge grandi pa nos alumnonan. P'esei kada be ora ku nos duna un alumno diploma tambe manera e ta speshal pasobra kada kara tin un storia tras di dje. I hopi biaha nos sa e parti ei, nos sa e luchanan, e trabou ku nan mester bai, nan ta bin kansá. Nos tin alumno ku ta traha na na DW, nan ta basha asfalt. Tin biaha e ora ei ainda tin ku bin skola, e ta e ta kansá. Ke men bo sa kada un tin nan storia, tin nan tin yu, nan tin problema na kas. Nos tin asta alumnonan ku tin biaha nos ta hèn den prizon. Dus bo den e kosnan asina, si. Ke men Kada un di nan tin nan opstákulonan. Anto pa bo wak nan gradua i haya nan diploma e ta ègt algu, pa nos, algu great. E ta yena bo ku emoshon. Tin biaha mi ta mes dunando nan e diploma, mi ta manera wou, bo sa, hopi great. So, mi ta imaginá bai na skol anochi, pas manera bo meta bisa ta bo tin un karga kaba ku bo, p'esei bo no a bai den dia, e ta e ta e ta rekerí hopi mas di bo, no? Mas disiplina. Hopi mas disiplina. Di bèrdat bèrdat e ta e ta e ta eksihí pasobra bo ta kansá e e chèns pa bo give up ta grandi. Ya dus i e ta bèrdat nos ta make mei tambe bo ta wak segun e aña ta bai bo ta bo ta pèrdè alumnonan nos jefrou mi no mi no por mas i e aña aki nos a pèrdè hopi alumno pa motibu finansiero no dus bo ta haña alumnonan ta bisa jefrou sorry mi Ègt tin ku bai traha, mi tin ku yuda mi famia, mi tata pèrdè trabou, mi mama pèrdè trabou, anto nan no tin otro choice. Ke men bo ta wak e situashon finansiero a hunga un ròl grandi aña ku ku a pasa kinan, lastimamente. Ya. Skol anochi ta pa tur edat òf e ta mará tambe na sierto edat, Nathalie? E ta di diesseis aña bai ariba. Bai ariba, Sí, oké. dus nos por tin hendenan grandi tambe di kuarenta aña. Pero mi por bisa di berdad berdad e grupo di mas grandi cerca nos ta entre diesseis cu binti, diesseis cu bintidos aña. Esey ta e grupo di mas grandi. Ya. Bo, bo ta mira cu toch tin cierto cambionan cu mester wordo haci pa, pa yuda esnan cu ta bay un scol anochi pa logr'é na final di tur cos? Sí, nos a, nos a haci hopi cambio caba pa purba di sut e, e alumnonan pa wak kico por yuda nan. Nos tin loke nos ta yama un jaarlagcoach, esey ta un cu ta vigila e alumnonan, e ta wak tambe, ey, e alumno aki no a bin un par di tempo, kiko ta going on, nan ta yama nan na telefon, ey, con a bay, eseynan. Y asina nos ta haya hopi informacion tambe y tin biaha bo ta logra di motiva nan, bisa boso no give up, toch bin bek, eseynan, no ta tur biaha nos ta logra. E aña aki tambe dor di covid nos a haya un oportunidad di ripara cu tin algun alumnonan cu pa nan e parti di online ta yuda nan hopi. No ta tur si. Nan mi ta bisa bon kla, no ta tur alumno ta fit esei. Nan tin alumnonan ku ta bisa no, ami ègt kier ta na skol, fisikamente presente, mi tin kontakto ku e dosente, etsetera. Pero nos tin un grupo ku nos a bin ripará dor di ankète, dor di puntra, ku nan ta bisa no, ami ta gusta juist ta online pasobra mi por tin mi yu, anto mi no mester di un oppas keseinan pasobra mi mes por ta einan presente. Nan ta cansá di trabou, pero tòg mi por ta den mi environment di cas. Ke men nos a ripará ku tin un grupo ku ta gusta e parti online mas. Ke men pa e aña binidero nos hasi algun kambionan. Nos no sa kon e kos ta bai sigui lora ku covid, pasobra esei eigenlijk henter aña nos tabata online kompletamente. Pero e aña aki nos ke hasi mitá mitá. Dus un parti ta na skol i un parti por ta na kas e oranan. Dus tur esokinan ta kambionan tur pa benefisiá e alumno pa. Yud'el pa e por gradua i por kaba su skol. Ya. I ta mira tòg apesar ku online e resultadonan ta ta bayendo bon? E ta bayendo. Dus si, nos ta bezig ta monitor, bo sa si tin un tiki verschil, kon e ta bayendo. Dus si, e ta bayendo. Me ku nos ku nos bai un break komersial mi por a tuma nota ku e politika ta den famia, mi por a tuma nota ku bo defunto welo tabata politiko aktivo pa hopi aña, m'a komprendé bo kerido papa tambe tabata politiko, ke men ta algo ku ta ei den famia, Nathalie. Sí, sí. Sí, e ta den famia, sí ta bèrdat. Mi welo ta, mi welo ta José Geerman, e tin e kaya, antes e tabata Congoweg, despues nan a nombr'el na José Geerman pa dun'e honor pa tur e añanan ku el a traha den politik. E tabata tambe parti di PPA pa hopi añanan y el a sirbi Aruba como deputado. Tabata tin un gran amor pa e naturalesa di Aruba, el a haci varios proyectonan, traha cas di torta, planta matanan di fruta. Dus e tabata un hende cu tabata tin echt amor. Esey mi por relata mi mes dus ora e aña aki a sali un articulo full di su carera politico, comienzo di e aña aki, pasobra el a haci 44 aña morto. Anto den esei mi mes por a lesa varios kono ku mi mes no tabata sabi. Mi tabata hopi chikitu ora ku el a fayesé. Anto e mi ta bisa wow, tin sierto konan ku bo ta bisa wow, esei ta den bo generashon, ta konan bèk ku bo ta ripará den bo mes, esei tambe ta algu ku e ta den mi mes tambe. I despues mi tata tambe tabata envolví ku polítika, tabata kampañador di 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 partidonan etcetera, si. I abo a sigui keriendo awor aki, Nathalie? Sí, mi no a spera esei sí, Lionel. Bueno, Nathalie, prome, prome ku nos bai ku e di dos parti di e programa, unda ku nos ta bai profundisá un poko mas ariba e parti polítika, e mishonnan, nos ta bai kumpli un rato asina ku un pausa komersial. Mi ta invitá bo keda einan mes huntu ku nos, pasobra ora ku nos bin bèk, nos ta sigui kombersá ku Nathalie, nos ta bai un poko mas den e parti polítiko, mirando ku e ta forma parti di e lista polítiko partido PPA. No bai un kaminda, den un par di minüt nos ta bèk huntu ku bo. Ay ay ay! Sostene bo hendenan, ta nos ku nos kumpra lokal. Sostene bo hendenan. Ki bo di? Kumpra lokal. Kos di bo hendenan. Kumpra lokal. Yuda bo ruman. Kumpra lokal. Kos di bo hendenan. Kumpra lokal. Ban kumpra lokal. Di nos pa nos mes. Ta nos mes ta sera kabes. Loke planta wey mayan nos mes ta kome di dje. Ki bo di? Kumpra lokal. Kos di mi hendenan. Kumpra lokal. Yuda bo ruman. Kumpra lokal. Pa un mihó ekonomia di Aruba nos tur ta kumpra lokal. Di nos pa nos mes. Historia a demostrá ku den tur tempu di transishon importante hende ta lanta ku e kombikshon i boluntat pa nan mes forma parti di e kambio ku nan ke mira. Ta p'esei awor ta tempu pa nos uni pa transformá. Nos isla ta enfrentando diferente crisis na e momento aki. Sin embargo, e crisis real ta uno di liderazgo. Esaki no ta rekeri un solucion politico so. E ta rekeri un colaboracion di persona dispuesto pa usa nan sabiduria, experiencia y nan trayectorio di liderazgo pa asina uni e pueblo pa un cambio di rumbo. Nos a yega na e conclusion cu bo no por cambia un sistema di pafó so. Bisando esaki y despues di hopi consideracion, ami Lisette Malmberg a tuma e decision pa uni mi mes cu otro lidernan di comunidad y lanta Transforma, un alternativa politico pa reforma real. Ta tempo pa transforma. Laga nos stop di para mira con e destino di nos pais ta wordo maneha. i stòp di para wak kiko lo keda pa nos futuro. Siudadano, ban Parlamento. Siudadano, ban transformá. Da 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 di de de Pa nos sigui crece tin cu sigui transforma. Coco Restaurant ta situá na Stadionweg number diesnuebe, esei de kaya patras di Plaza Betico Cruz pegá ku Seabreeze Apartment. Sea pa take-out òf dine-in experience, tur dia nan di special. Nan ta abrí pa breakfast, lunch i dinner i nan ta ofresé kumindanan krioyo i internashonal na preisnan di famia. Pa mas informashon por yama nan na 583 0465. Like nan Facebook page pa bo keda informá riba tur nan specialnan di tur dia i nan ta delevre tambe full rond di Aruba. Coco's Restaurant ta warda bo. Nos kier invita bo bin hunga bingo ku nos tur djadumingo. E yama Djadubingo. Ku Bingo Aruba kaminda nos ta duna bo kasi 6000 florin na premio. I no lubida, Bingo Aruba su premionan ta garantisa. E mesun dia bo ta haya bo premio si bo gana bingo ku nos. Esaki ta bo karchi, yama nos pa delivery of tambe bo por kumpr'é na e puntonan di benta ku bo por wak via nos Facebook page. No lubida, tur djadumingo nos tin un sita kuator, kuator riba djadubingo. Nos ta warda bo. Den nos barionan na Aruba nos tin diferente nacionalidadnan, cada un unico y cu su mesun calidadnan. Sinembargo nos tin algo en comun, e amor pa nos dushi Aruba. Pa nos por sigui biba den armonia ta importante cu balornan manera respet, Wòrdu kultivá den nos hòfi di edukashon. Ban abo i ami p'e kambio den edukashon. Ban transformá! Partido Patriótiko di Aruba. Aruba danki pa keda hunto cu nos awe nochi. Nos ta cla pa nos continua awe den di dos parti di e programa unda nos ta conversando awe cu Nathalie, Nathalie Geerman cu awe ta di bishita cerca nos pa e conta nos un poco di dje. Nos por a scucha den e prome minuutnan di e programa un poco personal di su bida. Awor aki pa nos drenta mas den e parti, den e parti politico, Nathalie. Formando parti di un lista politico mi ta kere ta nada facil, Nathalie. No. Tin hopi reto ku nene. Hopi reto, si. No, i mi ta kere, manera Laina ta bisa, e ta un kos ku bo ta pensa djes biaha, no, promé ku bo drenta politika, pasobra nos ta biba den un isla chikitu i i ya, tur hende sa eigenlik si bo si bo drenta sali for bo kas, henter Aruba haya sa ku bo a drenta sali for bo kas. E tin su challenges ku nel i ta e no tabata un desishon fásil pa a disidí pa subi un lista polítiko. Kon kon e yamada a bini, Nathalie? Pasobra mi ta kere, a mester yama bo pa, pa, epa, si bo ta interesá, kon kon esei a tuma lugá? Sí. E ta algu ku ta bai over di, over di añasnan. No ta un kos manera awe malanta mi bisa, no, mi ta bai subi un lista polítiko. Ta algu ku sigur pa añasnan ta, ta, ta hungando un ròl kaba. I espeshal unda bo ta wak van unda abo por hasi un diferensia, no? Bo ta wak sierto kosnan ku Ya, bo ta bisa bo kier wak cambio, pero ya, bo por haci dos cos, bo por sinta na banda anto critica, of bo bisa no, mi ta bay ta parti di e solucion. Anto eigenlijk asina e cos a cuminsa lora, anto e aña aki bo sa tin biaha tin momentonan den bo bida bo ta sinti manera bo a yega na un cruzada, anto esey tabata pa mi na e momento ki atrobe mi a sinti manera ey mi ta yegando na un cruzada, ta e tempo pa haci loke ta siguiente, no. No sin ser pa haci un carera, pero semper ami ta busca na unda mi por ta di ayudo. Anto e parti ey di mi bida mi a sinti manera tin algo enanan cu ta bay pasa e aña aki. Anto ya, gobierno a cay manera bo sa y tabata pa nos tambe wanneer oke kico ta bay pasa awoki cu Aruba. Despues di esei mi a ègt sinti manera no, a ta manda un tempu ku pa mi mes anto Laina ami ta bisa bo loke mi mes ta sinti ku hendenan mes ta buskando tambe manera no, nos ke algu diferente, un kambio. Anto ora ku PPA eigenlijk a a lanta bek mi por bisa pasobra e tabata a transforma laat nos bisa asina e ora ei ya Lisette ku ta e lider di e partido a hasi un oproep na e siudadanonan van siudadano ban parlamento. Anto e parti ei a toka mi hopi i e momento ei tambe esei ta e motibu ku mi tambe a hasi oproep na e ora ei na e na e komo siudadano van lanta ariba i i ya ta parti di e solushon. Ya. Ken pa sinti e yamada e momento ei pa ban. Sí. Basta ku basta pa para na banda i kritiká pasobra Nathalie mi ta kere para na banda kritiká tur hende por no? Ta fásil. E ta fásil, sí, sí e ta fásil. Mi ta bisa e ora ku bo ta wak un wega di futbòl tur hende ta para ta grita be esun ta riba e wega sa ku e ta soda kisenan dus sí. Ora a konfirmá ku ta riba e lista di di un partido polítiko kon esaki a kai den famia, den amistat, esnan ku ta rònt di bo? So mi ta kere ora ku Bo disidí pa subi lista, bo mester tin bo hendenan, no? Bo famia, vooral ku ta bo ku ta bo base prinsipal pa pa kampañá entre otro. Kon e notisia ka kai den famia? Esei ta ta esei ta un hopi bon pregunta. Sí, na mi di banda di mi ku ta e hende pa mi ku ta ta hopi importante ta mi famia serka, dus mi kasá ku mi yunan. E no tabata un surprise pa niun di nan pasobra semper nos a papia over di e kosnan aki ku bo sa manera esaki lo ta parti di e trayekto di bo bida. Nos ka semper nos ta un famia hopi open ta papia ku otro. Ke men pa mi kasá e ta otro manera e tabata kla e ta on all on board ku mi semper kla pa yuda. Ke men nan tabata sa ku un dia esaki lo pasa. Un dia lo pasa si nan nan a kere mas ku mi mes Lionel. Kua dia nan sa pero un dia e lo pasa. Un dia lo pasa si. Dus E ta hopi great si mi ta e bunita e support pa mi wak di mi yu homber tambe ku ta asina yong bo sa mi yu muhe no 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 ta konsiente e ta hopi chikito e ta e ta haya leuk tur e kolónan bo mester sa tur e hendenan rònt kesei nan Ambiente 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 pero no ta hopi bewust e ya e otro persona pa mi ku ta hopi importante tabata mi mama pasobra el a pasa un aña aña pasa nos a pèrdè mi padrastro inesperado di un atake kurason. Anto tabata un aña difícil pa nos tur. Pa mi tabata importante cu e tabata ok cu esaki. Dus m'a papia cu Nele, el a yora un rato, mi ta transparente over djesei pasobra e ta e ta ke proteha su yu muhe di cierto cosnan cu bo sa cu politic ta bay bin cu Nele, pero e tambe bisa mi sa cu e sa, e tambe sa cu esaki ta loke ta pa mi. Anto e mes ta esun ku a kòrda kòrda mi ora ei, pero bo welo tabata di PPA. Dus bo sa tur e kosnan ta kosnan bunita ku ta manera afirmá bo tambe manera bo sa ta e right choice. Ya. Ki kiko ta laga bo sinti orguyoso di ta forma parti di PPA? PPA ta un partido ku un historia impreshonante. Si mi no ta erá, Nathalie, Naigi Kooi dieskuatro ta diestres asientonan so e tempo ya, si mi no ta erá. Ta un Korigí mi si partido mi ta fout. grandi, sí, ta un partido Partido grandi, grandi, no? korekto, Partido grandi. korekto. Kiko ta hasi bo tòg bo ta sinti hopi orguyoso di ta forma parti di PPA? Sí. Mi ta kere e parti laina ku PPA tin su historia. E ta un partido, un di nos promé partidonan di Aruba. Mi ta gusta e parti ku awor e kinan nos por wak pasobra PPA pasa un periodo ku el a haya awor ki ful un transformashon. El a haya un lider nobo, el a haya ègt e bientu fresko, nos ta un partido hopi dinámiko i e hendenan riba e lista tambe kada un tin algu pa trese na mesa. Ke men e kombersashonnan ta great ora nos papia ku otro, bo ta ègt wak, bo ta bayendo un kaminda. I esei ta great, esei ta hasi mi proud. Nos tin un bon lider, mi no mi no ta gaña bo, e ta ègt un lider ku ta lead e lidersnan. Ke men e ta ranka nos tur bai bai padilanti. Ke men esei mi ta proud di dje. Komo kandidato number dos ariba e lista, e ta un preshon grandi, Nathalie. Bo ta sinti esei? No. Mi no mi no por bisa manera mi ta sinti un extra presion. Semper mi ta pensa na momento cu bo postula bo mes como un un persona cu ta bay den politica, bo tin cierto responsabilidadnan. Awor si mi ta number dos of mi ta number dieseis, ta e mesun responsabilidad ey pa mi ta keda. Esey ta mi houding anto, no. Dus, manera cu mi ta sinti extra presion pa number dos, no. Mi no esey mi no ervaria asina ey. Pa bo komo polítiko, kiko ta kiko abo ta para p'e, Nathalie? Wèl, souiso mi ta kere e e kos di mas importante ku nos tur ke wak ta un un polítika transparente, na e sentido ku nos no ta hunga polítika. Mi tin e gevoel ku tin biaha kosnan ta wòrdu hungá, no? Pasobra ora bo tin hopi aña den polítika, anto ora bo ta kuminsá hunga wega polítika. Nos ta wak esei ku kosnan simpel, manera firmamentonan pa bo por partisipá na e elekshon, etcetera. E nan nan kaba bo ta wak kosnan anto manera algo no ta klòp bo sa anto e pa mi e kosnan ei ta weganan politiko bo mester laga e. pueblo ta liber di scoge, anto e parti ey di ta transparente y laga e pueblo scoge exactamente kico e kier sin cu nos mester hunga wega cu nele. Esey pa mi ta algo importante. Pero ya, esey ta djis e parti di politica, no? Ya. Bishitando e kasnan boso mi ta wak boso nan ta aktivo ku tòg e e e e bishita den bario, e kombersashon kara kara ku hendenan. Nos sa ku aña pasá no tabata un aña fásil, Nathalie. Bosonan ta yega kai hende. Kon boso me ta ta sinti hendenan, kon nan ta den komunidat awor aki? Esei ta un bon pregunta, Lionel. E di bèrdat bo ta tende hopi kosnan tristu. Tin momentonan ku mi mes, mi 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 ta un hende ku e kona ei ta touch mi hopi. Tin mes mi ta bai trèk mi mes un rato rug terug den outo pa mi por sinta i reflehá loke bo a kaba di wak, loke bo a kaba di skucha. Tin hopi hendenan ku ta tene difísil finansieramente, pero tin hopi problemanan soshal tambe na Aruba. Dus ya, bo ta wak, bo ta kana rònt, bo ta sinti e e doló di e hendenan. I tin kosnan ku bo no por djis kambia e momento ei pa e hende, tin kosnan ku mester bai kambia strukturalmente na Aruba pa nos por yuda un un persona asina. E por ta kona simpel manera pa nos por usa simpel pero pa e hende ta hopi importante manera awe e meneer a yama mi na telefon e tin mester di un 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 algo un bais eléktriko pasobra el a keda handicap despues ku el a haya un infarto. E no tine, e ta stroba ful su su bida eigenlijk. I ta kosnan ku ta supos di ta reglá pa tur nos hendenan por tin e fasilidatnan ei. Ya. Mi mi ta kere, Nathalie, bishitando kas tin tin kono ku por eksperensiá ku tòg bo ta bisa ku mas si e bon desishon di sumo lista polítiko? Definitivamente. Mi ta mi ta konvensí di e desishon, aunke no ta fásil, no, pero manera ku mi a bisa bo tin kosnan ku ya polítika na Aruba ta trese kunele. Pero cu e ta bai la pena, cu e ta worth it, si. Si nos por haci un diferencia pa loke nos por a wak e fonan, definitivamente si. Ya. Con bo mes como politico ta mira e situacion awor aki di Aruba? Nos ta den un situacion di crisis, e manera cu ya caba nos sa con ta sinti cu mester bai haci pa nos sali for di e situacion aki. Ami ta kere Aruba ta fuerte. Bo sa, nos por wak bek den historia, tawata tin momentonan ku nos a pasa dor di krisis kaba. Nos mester a reinvent nos mes kompletamente i nos a hasi esei. Pero mester tin determinashon. Mester tin determinashon, mester tin vishon i mester tin liderazgo. Si nos tin e kombinashon aki, Aruba por hasi e switch i nos por hasi e kambio ku ta nesesario. Ya. E PPA tin pensamento di bin cu un otro pilar economico awor ki nos ta depende completamente riba turismo cu por cierto tambe tabata un vision di boso di boso lider den pasado. Tin pensa di mira otro pilar economico? Sí, na nos tin varios tin un programa politico na unda cu nos ta papia di e diferente pilarnan cu lo por ta un un otro pilar economico pa Aruba. E no ta mi arena exactamente, pero e ta toca mi si, pasobra na momento cu nos ta bay haci un shift, bo educacion tambe tin cu shift hunto cu bo. Nos pensa tempo cu nos a bay richt nos mes riba turismo, nos mester a habri un hotel, vakschool, noem maar op. Mester prepara e hendenan pa traha riba e area ey cu bo ta bezig ta bay riba dje. Anto ya, e mesun cos ey nos ta bay wak tambe awoki, nos tin cu bin cu un pilarnan nobo, nos no tin otro choice, nos ta mucho fragil dependiendo riba turismo. Tambe nos ta wak ku eigenlijk Aruba no ta karga muchu mas loke ta e parti di turismo. Nos a manera a grow den forma, ya, mi por bisa no responsabel, ha, dus bo tin limitenan, si bo wak e trafiko mes, e kuantidat di outonan ku tin riba kaminda etcetera. Ke men e nana mi ta wak manera apesar ku e ta keda un pilar importante i e ta keda eksistí, nos mester enfoká riba otro pilarnan ku, ya, pa krea entrada i tambe pa por baha e presion ti kiri ku ta e parti di turismo pero e anos komo edukashon tin ku shift mei den e kambio ei. Dus bo beroepsonderwijs sigur lo ta bai eksperimenta un kambio den esei. Ya. Nathalie, nos por a tuma nota durante e ultimo temponan aki ku tin hopi, usa e palabra problema den den enseñansa. Nos mes por a tuma nota varios manifestashonnan ku a tuma lugar den e ultimo temponan aki. Abo trahando den enseñansa, bo ta sinti tin hopi kosnan ku Mester cambia, mester wordo haci rapido pa toch esnan cu ta traha den enseñansa por ta trankil. Sí, mi ta kere en berdad loke bo ta bisando Lionel, nos a sinti e presion e ultimo añanan. Ta tin tin hopi disgusto den e docente, pero mi ta kere e disgusto ta bin tambe dor cu no ta wordo scucha, no? Y ora bo ta haci cambionan bo tin cu involve e hende cu bo ta bezig ta deal cune. Bo no por djis tira algo riba un hende anto bisa ok awor esaki mi kier bo haci anto haci'e. No, bo tin cu scucha e hende. Papia ku hende, yega na akuerdonan ku tur hende por biba kuné, bisa oke awor nos ta bai pa esaki, anto esaki ta loke nos por kambia awor. Mi ta kere tin un forma di disgusto di nos dosentenan, anto ya, mi ta kere dor di kambia e manera di approach esei por bira hopi ménos. Ya. Abo komo komo traha den e mundo aki di di enseñansa, kiko mas bo ta kere ku ku lo falta? Kiko mas bosonan komo PPA tin komo plan pa mehorá e struktura aki? Sí. Un di e kosnan importante ku nos lo bai traha riba dje e ta e curriculum den basisonderwijs, pero tambe voortgezet e lo e lo sigui, kuminsando ku e chikitonan eigenlijk. Pasobra si nos ke kambia kosnan strukturalmente nos ta kuminsá di abou bai ariba, no? Enseñansa ta algo ku bo no ta haya e frutanan mesora, nan ta kosnan ku ta tuma tuma tempu, no. Despues e hopi biaha hendenan no ta wòri pa invest e nan pasobra bo no ta wak komo un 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 gobièrnu, bo no ta wak e resultado mesora. Ta aki añasnan despues bo nos ta bai wak e resultado di loke nos a loke nos a planta awoki, ora bo ta bai kosechá nan. Pero tin kosnan ku nos tin ku kambia den nos curriculum. Mester tin espasio hopi mas pa loke ta e kreatividat di e persona. Nos ta wak den un krisis, por ehèmpel, manera awoki, bo tin mester di hendenan hopi kreativo pa por bin ku solushonnan. Anto e loke nos ta yama e critical thinking, e creative thinking, tin ku wòrdu aktivá den nos muchanan i no ta pasivo. I esei tin ku bira parti den bo curriculum. Nos tin ku habiel di un forma ku esei ta posibel tambe. Awor ku nos ta richt nos mes hopi riba e parti kognitivo, no, dus manera e lezen, e parti di rekenen, pero e parti di e persona kreativo ta keda hopi biaha un banda. Anto esei mester haya hopi mas espasio den nos sistema di edukashon. Pa algun tempo kaba, Nathalie a introdusí papiamentu komo idioma di introdukshon na algun skolnan. E ta un proyekto piloto, si mi no mi no ta erá. Kon kon bo mes ta ta sinti esaki? Segun resultadonan e ta el a funshoná, e ta bayendo bon. Ki ta bo pensamentu tras esaki? Sí. Nos ta tin dos, nos tin dos pilot school na Aruba, pero e palabra mester bisa ta un pilot, no? Kimen enkele e ta pa bo por purba, pa bo wak kon e ta bai, etcetera. Loke falta ainda pa nos por haya e resultado di e pilot. Dus por ta nos por tin e nos por wak cierto cosnan pero bo mester por midié. Ya, bo tin cu midi exactamente kico tabata e resultado di bo pilot. Anto a base di esey bo ta sigui move forward y bisa ok kico ta e next step e ora eynan. E ami mes pa mi e Mucha ta mas importante ku tur kos. Anto esei ke men ku si e papiamentu ta esun ku ta mihó pa e alumno su desaroyo, nos ta apliká papiamentu. Ya, pero again, nos tin ku wak kiko ta sigui despues. Pasobra e koki ta un un vraagstuk basta difísil, no? Ta un vraagstuk dje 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 fásil ei pa nos, pasobra hopi di nos alumnonan na final di e ret nan tin ku bai studia afó. I nan ta bai Hulanda, nan tin ku bai un otro kaminda ku ta papia ingles. Ke men kon bon nos a prepará nan e ora ei pa na final pa nan por make it tambe. Ke men e no ta un kontesta manera un dos tres, e ta un proseso di di p'esei mi bisa e pilot tabata hopi importante pero ta importante pa midi despues di e pilot eksaktamente kiko ta e resultado i te awor ainda nos no tin ègt manera un rapòrt ku ta bisa bo esaki tabata e resultado. Eksaktamente. Si nos tin esei anto riba base di esei bo por sigui move. Pero e ta berdad si si bo papia cu docentenan cu ta den idioma, cu un base bon di su mesun idioma y dje nan bo ta bay na un otro idioma, ta funciona pa un alumno eigenlijk miho. Ya, ke men e ta mustra cu tog ta dunando bon resultado. Ta dependiendo na investigacion na final. Sí, bo tin cu wak kico ta loke ta, con e alumnonan aki ta prestando den voortgezet onderwijs, con nan ta funcionando, con nan Sifranan ta akse. Bo tin ku vòlg e e trayekto di alumno pa bo wak oke nan ta diferente for di alumnonan ku a haya hulandes. Mi tin ku bisa si ku ya nos ta papia di dje ofishal pero hopi dosente den klas ta papia papiamentu kaba no apesar ku eigenlik e instruksietaal ta hulandes papiamentu ta wòrdu usa hopi si kaba den klas. Ya. Kon bo meta sinti Nathalie esnan ku ta bai afó ta yega un momento ku bo ta bai afó bo ta bai kontinuá ku bo estudio Bo ta sinti ku tòg Aruba ta prepará nos hóbennan sufisiente bon pa nan bai afó, enfrentá e retonan i na final tòg logra bin ku un diploma? Den cierto forma si. Den den cierto forma si, pero semper tin espacio pa mehoracion. Nos sa cu tin alumnonan cu no ta make afo, pero nos tin cu corda cu nos alumno no tine facil. E muchanan cu ta na Hulanda, nan ta na nan cas, nan tin nan mayor, nan famia di cerca. Dus e ta mas pa nan e obstaculonan ta menos grandi cu pa nos muchanan di tera. Di nos tin cu laga nan pais, laga nan famia, dus e heimwee, e falta di famia, tur e cosnan aki ta hunga un rol. Ke me Ami ta admirá nos muchanan ku ta logr'é afó, pasobra e diploma ei ta bal hopi, bo a sacrifice hopi p'ele. Ku nan ta bon prepará, mi ta kere ku nos por hasi mas ainda, pero ku nos no ta hasiendo lo sufisiente, tin espasio pa pa por drecha. Ya, i abo tambe a pasa den, Nathalie, pa pasa den tempu ku bo ta mas yòn. Korekto. Ke men tabata fásil e momento ei. Nathalie, pa loke ta partido PPA, bosonan ta kere den un Gobierno solido of toch wel un gobierno di coalicion? Bueno, esei ta un un bon pregunta. Mi ta kere nos lider a adres esaki caba. Mi ta sigur cu nos lo lo great lo tabata si PPA saca tur su asientonan PPA bay gobierno completo. Pero nos no sa exactamente kico ta bay ta e resultado ainda. Nos lo traha cu den un samenwerking. Mi ta sigur cu esei lo ta posibel, si. Kon boso meta ta sintiendo e kampaña? Kon bo ta sinti ku esaki ta bayendo? No, mi meta sinti e hopi positivamente. Mi ta sinti ora ku nos ta bayendo rònt ke hennan tur ta bisa manera, bo sa, nos tin mester di un kambio, algu tin ku kambia, algu tin ku shift. Ke men den sentido e feedback ei ta sinti hopi bon. Ya, sí. E ta, ta sinti positivo pa bo E ta sinti positivo. Mi ta sinti ki hendenan ta manera, bo sa, nos ta kla pa un kambio, algu tin ku kambia. I nos ta topa hopi hendenan, mi bisa bo bera Lionel, ku no ta outo di vota. Hopi hende bisa, bo sa, no ta make sense. E mi bai vota, tòg ta esei òf ta esaya ta kita e diferensia. Anto ku awoki ku PPA lanta bèk, nan bisa, no, nan awor mi ta weten un alternativa. Ke men, esei ta hopi positivo. Mi, mi por a mira hopi hoben rònt di bosonan, e Nathalie ku Prome bia lo bay vota ta un grupo no facil pasobra cu hopi bia nan ta kere kisas den den politico, nan ta kere den partido politico. Con boso ta approach e grupo di hobennan aki? Nos tin e first time votersnan, nos a ta organisa anochi pa nos por sinta papia cu nan. Mi ta haya great cu nos ta yegando na un epoca na unda cu nos tin otro tipo di voter, e voter cu ta bisa no pero ami kier scucha kico bo ta para p'e. Nan ta mas critico tambe. Nan ta mas critico, pero esey ta hopi bon. Eigenlijk esey ta loke nos kier haya, nos kier pa nos haya un generacion nobo y hopefully cu aki par di aña cu nos generacion tur lo ta asina e nannan. Na unda ku nan ta puntra bo pa bo programa di gobernashon. Kiko bo ta pensa di esei? Òf kiko bo ta pensa di e tópiko ei? Kual ku ta hopi bon? Anto e bo ta wak ku e fanatismo ta baha hopi ménos. Vota pa koló òf pa mi famia semper ta ota e koló aki ta bira ménos. I gewoon wak van oke kiko lo ta e bienestar pa Aruba. Anto esei ta great ku mi ta weta e e trend ei den nos hóbennan esei ta algu hopi positivo. Kiko ta sali afó for di e hóbennan nan nesidatnan ku nan ke mira un cambio. Mi ta kere nan kier soiso pa wak un cambio di transparencia den gobernacion. Nan ta sinti manera no no hende nan ta gaña nos, no? Sí, ok. Sí, nan tin e gevoel manera nan ta gaña nos, anto p'esei hasta bo ta haya hobennan ku ta bisa no ta make sense pa mi por Bai vota. vota, ya. Sí. Dus e parti ei mi ta wak ku, bo sa un hoben Ta e hende ku ta analisá e situashon hopi lihé, no? Nan ta, nan, nan no ta gusta kosnan ku ta phony, no? Kosnan ku ta gañamentu. I, i mi ta, mi ta kere p'esei semper mi a gusta e hóben, pasobra nan ta straight forward i, i nan ta wak dor di bo tambe. Nan ku bo bin gaña nan, nan ta, Nan, nan ta analisá nan ta bo. analisá bo, sí. Anto p'esei mi ta kere semper mi a sali bon ku hóbennan tambe i bo ta wak ku nan ta, nan tambe kier algu otro. Nan ta bisa ta basta wega asina ki kaba. Cual ta e puntonan cu mas ta sali for di hobennan? Kico kico ta nan preguntanan cu mayoria bia ta bini? Sí, nan ta puntra e ora kico en berdad ta loke nan ta kibo ta bay haci pa enseñansa den nan area. Dus nan kier sa kico esey ta nifica pa nos, con esey ta bay mustra, si si nos ta bay manda nan online completamente pasobra tin nan no a no a experimenta esey mucho bon e ultimo aña. Anto nan ta preocupa cu koe ta bay sigui asina. Dus esey ta cosnan cu ta sali fe di nan, si. Cu PPA den gobierno cual ta e e prioridadnan cu bosonan lo bisa Ke nos ta drenta gobièrnu esaki nos ta bai hasi un kambio di bia. Ya, tin konan ku tin ku kambio struktural, no? Dus loke ta e parti di gobièrnu mes, mi sa ku nos lider Lisette, esei ta esei ta su kuki si, esei esei ta su área, e lo traha riba esei. Pa loke ta e parti di edukashon, anos ke kuminsá seguramente ku e parti di struktura, di e manera ku e ta hinká den otro, ku no tin espasio eigenlijk pa e pa bo por vigilá kada alumno riba su nivel. Dus e persoonlijke aandacht pa kada alumno E no e no t'ei, paso e e no ta pasobra e docente no kier, pero e ta pasobra tin demasiado alumno den klas, e e manera ku e curriculum ta hinká den otro, e no ta brinda bo lo suficiente espacio. Anto nos kier kuminsá na brinda e docente mas espacio, asina e vigilacion di alumno ta bai mas mihó. Si nos por logra esei, nos a nos ta gana hopi. Lisette, yegando poko poko na na e parti final di e rato aki ku ku nos a kombersá awe awe nochi den e programa. Finalmente Nathalie, pa nos televidentenan ku ku ta mirando ku ainda no sa pa kende nan vota, dikon dikon nan tin ku vota pa Nathalie, kandidato number dos riba lista di PPA? Ami lo bisa vota pasobra nos tin experiencia den nos area, nos sa di kico se trata. Hopi bia nos ta haya politiconan cu ta wordo poni riba un posicion pero nunca nan no sa kico eigenlijk ta come y bebe den e area cu nan mester traha den djele. Nos tin experticio den cas, nos ta hendenan cu tin un curason pa e pais y nos ta hendenan transparente. Esey mi ta kere ta e partinan mas importante cu bisa vota pa nos y vota pa mi. Pa esnan cu ta interesa di mas informacion di bo, Nathalie, con nan por contact bo? Nan por contact nos via Facebook, nos ta riba Instagram, ma mi hasta comprende cu nos ta riba TikTok awor. Oh ya, ok, ok. Si, bo mester, nos ta purba di haya tur publico ke men nana y nos tin un website tambe ke men por por contact nos asina ey tambe. Daarbij tin reunionnan di contacto di bario tambe den transcurso di e temponan aki, Nathalie? Den simannan cu ta pasando nos tin varios reunionnan, si. Dus e tin biaha ta na casnan di hende, tin biaha ta na un otro cas, etcetera. Dus si. Pero bo ta richi hopi mas hende, no? Compara cu bay cas pa cas, no? Corecto. Y nos tin e bus tambe cu tin biaha por pone hende tambe riba e bus, pa reuni riba e bus. Nos ta purba di ta tur caminda. Y mi ta imagina, Nathalie, tin hende cu Djis ke wordo skuchá, no? Sí, ne. Nan kier haya atenshon, no? Korekto. I esei ta e intenshon tambe di PPA. Nos a kuminsá e kampaña semper bisando ban papia, bo sa, ban kombersá. Pasobra kombersando nos ta skucha kiko ta biba den e pueblo i bo por ègt tambe hasi un un diferensia e ora enanan. Nathalie, mi ta desea bo hopi éksito pa e elekshon benidero. Tur kos bon den e último dianan aki di kampaña pa elekshon 25 di yüni. Danki, Lionel. Tur kos bon. Danki pa join Danki. nos. Aruba, esei tabata Nathalie Geerman ku a kompañá nos awenochi den e programa pa sera konosí un poko mas ku Nathalie, su su pensamentonan, su vishon pa e siguiente gobernashon ku nos ta bai drenta despues di e resultado di elekshon 25 di yüni. Mi kier a gradisí bo inmensamente pa e sintonia di awe. Tur kos bon, otro siman nos ta bai tin otro invitado den e programa. Felis anochi, te otro siman! Partido Patriótico di Aruba t'e presente y futuro di Aruba. Cu PPA anos lo transforma, cu PPA anos lo progresa. Nos tin cu stop di para mira, stop di para wak, hunto nos lo vence pa Aruba destaca. Un pais un rumbo, haci diferencia esey ta ami cu bo. Ok, awo e cambio a yega! Lidernan di comunidad, Vota PPA pa nos progresa. No tin otro pa nos transforma. No tin otro, vota PPA. Ku Dios na nos kurason, nos lo traha p'e kosnan bon. E forsa di ariba t'e energia. PPA ta tra, PPA ta move, PPA ta tra. Ban Aruba, ban transforma. Awe, awe, nos di traha pa nos tera. Awe, awe, den Patriótiko di Aruba. Ta PPA.